Bismillahir Rahmanir Rahim. The Arakan Kaladan Media News Group or member ól, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ramadan Mubarak mor báiyain. Añára onora ze ziyán maze así, Allah subhanahu wa taala bekkúnore aramor sáñte rakíyore fura Ramzan Córifor ruza mukammal báfe rakíbolla toufik ata gorí douk. Amin ya rabbal alamin. Zedún báiyain, zedún bóinain duniyaittú fúrai giyé goi, zedún murubbi ókkol duniyaittú fúrai giyé goi, Allah subhanahu wa taala bekkúnore jonnot nosib gorí fán, tarár guná hátara maf gorí de fán, Jannatul Firdausul Ala maze Allah zaga de fán. Añára onora bekkúnolla, bekkúne mili dua goijjum, Allah, inshallah, biiznillah. Yar baade, yiántu, kemfor maze de asé, thaime thaime tará party bana. Thaime thaime party bana. Iín sai saire añcón eri. Añcón di hono kúcir añcá no. Ohomanor zalani añcani aiyé de. Guccá uiththé uiththé ar de asé bordac no óiye de añcani nili de goi de mot. Kemfor maze aijja foijjonto zedún ítara group ókkol banaiyé eriye. Ki siyasi party maze buli hoó, ki de asé, to, mani enkelabi party buli hoó, zedún banaiyé. Iín koumore zulum goijjé baade, koumor ekkán faida ki goijjé de dahái faribó ítara? Ítara hoódde tará party banaiyé, ar ki nam hoilé wa? Tuáñra party banai de yián, tuáñralla buli dhoóñr óiye deri. Party banai de yián, ham óiye de yián, party banai faijjó de yián, kamiyab óiye de. Party banaiyóre koumolla ham goríba hoó de yián, bilkul no de hotá iín. Ekbar never yián no de hotá. Buijjó né? Party banai koumolla ham goríba hoó de yián, bilkul no de hotá. Party banai de yián kamiyab tuáñra. Thík asé yián. Ar hotá ziín hoiyó, mor murubbi ókkol, ehór English, ehór Burmese, ar uggúa ki hoiló, ar hoó de Balazuri hoó de Mount Abu goijjé de. Háiya corom asé né? Háiya corom asé né? Kemfor maze hái háire luçi táiye, er 8 bosór óiye gua, ehón hoódde. Háiya corom asé né? Tuáñrattú híyan maze tákiyóre ki gorá foittó, gorór ki? Hé, gorór ki tuáñra? 8 bosór na gorí ki faijjó? Koumolla ki goijjó? Tuáñra nizolla ki goijjó? Sai dehó sai. Kemfor maze ekkán ham. Duniyair de asé ze duggún oboido ham asé. Muúnye sewa óite loi, zena óite loi, dalali óite loi, maiyafuain besa óite loi, duniyair maze ganda ham ze duggún asé, híin tuáñra ebbe certificate diye tuáñrare ebbe register gorai diye mane engori ara, mani kúla hala, híin goródde no ni, honíkka rukíye na tuáñrare, híin maze beci torokki ói giyói, yián ekkán dekí de torokki. Koumor hamot, koumi hamot, koumor millotot maze goijjó de ki ham asé? Bála goijjó de honnán asé? Sai, dehó sai. Party bani bani, party bani bani, koumor muntú aiyóre aró gola tani tani lamba lamba gorí hoódde. Tuáñra ki gorí faijjó koumolla? Hoçé reparation ódde? Reparation hoçé ódde eçé? Oinor thalar maze tammaicca. Tuáñrattú reparation ówa abar dóile yar age de asé, ei, Aung San Suu Kyi zomanar maze hobbar tuáñrare reparation goráibolla zai diya keno? Tuáñralla kemp temp cúndor gorí ebbar ek gór duar bani tákil no né, ya keno? Ya hoçé oinor thalar zambar ódde? Mog bagi ókkolor átor maze reparation óitta? Mog bagi ki goré din bor din tuáñra hóbor no zano? Naki tuáñra hé no só hoi de no farir? Ei duggún manúic tuáñra kemfor maze de asé, yar bútore dekílam de eriya. Party banai banai hoiyóre kemfor mamela no to aijjó tuáñra hól gorí no faro. Zeto party bana, eto haçahaçi maramari beci, eto oboido ham beci. Kemfor maze bana tuáñrare tuáñra aijjó hefazot gorí no faro. Tuáñra fura koumolla ki hefazot gorí no faro sai? Háiya corom asé né? Laj corom asé né tuáñrattú? Eddur eddur lamba lamba dari loiyóre, matár maze tekka di de asé, aró dhákottú tekka matá di de, inde zindigittú tekka matá no de falla. Tekkar ekkán de asé, seka uddá no uçuwa. Ekkán diyan muminor ciyárar maze ekkán nur asé, híin uddá nai, yián uddá nai. Tekka matá di de uddá yián no aiyé. Tuáñra ne koumolla ham goittá. Hókkan hoó na, tuáñra party banaiyóre kemfor maze aró mozbut gorí zulum goríba koumore, yián hoó na. Yián yar age óiye, ehóno yián óibo deri. Tuáñra koumolla goríba de ki, goijjó de ki? Hotá hoilé beci ni, Ramzanor maze eddur lamba gorí hoitam no sair ni. Repatriation óibar wokto aijjó no Rohingyattu, tuáñrattú repatriation goráibolla tuáñrattú giya gorá no forer. Repatriation gorí ókkole goráibolla buli dura duri gorár din beci deri ór. Ítara zendilla lain loi fare, zetúnot gorá fore, hín thaimor uore asé, tuáñrattú repatriation gorá fore, hín tuáñrattú hoó no foribó. Repatriation goríbolla, goráibolla, adde goríbolla, zará tuáñra ze Rohingyar de asé mamela, crisisor mamela ókkol soler, zeçé zeçé soler, ín ítarar ham, ín tuáñrar ham no. Repatriation on non ín tuáñrar ham no, tuáñrar ekkán ham bana. Yó maze táki tuáñrare zulum goijjé de, zulumor bodola loibolla, hári loide hók wafes loibolla, tuáñrattú kucíc yián ekkán gorá foredde. Baki repatriation ówa fore, ei sei, hín zarar hátor maze Rohingya koumor de asé, insaf giyé, insafkar ókkole goríbo de ham yián. Tuáñrar hók, tuáñrar zagar maze, tuáñrar zominor maze wafes dibolla, tuáñrar de asé sefti dibolla, tuáñrare goijjé de zulumor bodolalla, híin hone gorí de hoór. Zaráttor maze insáf giyé, zettór maze Rohingyar mamela yián insáfor uore giyé, insáf karole golibo de ham yián, yián tuáñrattú gorá no foribó. Híin olla bóle party no banaiyó. Buijjó né? Híin olla party bana foré de ham no yián, híin tuáñrar ham no híin. Híin tuáñrar zoriya 1000 party banai faribá. Buijjó né? Ham yián tuáñrar no. Repatriation gorá foré de hoódde yián tuáñrar ham no. Híin duniyar ham. Ar kessú Rohingyar murubbi ókkol asé, ítarar loi mili ham gorédde asé. Onora yar age fúinno. Buijjó né? Añí furus no faidde, Ramzan niye tela no hoóidde. Iín Rohingyar murubbi ókkole age no goillé ehón Mog bagir hélaf. Ziíne Rohingyare dusra motto genocide gorér, ítarar hélaf abas tuillé hamó gorér. Buijjó né? Añí furus faile cúndor gorí buzái diyum, document sobutor sáñte, ehón ehón gorér hoódde yián, buijjó? Tuáñra ziín kemfor maze asé, 8 bosór yí añárar tate mount goijjé de, mount goijjé de, ba, yar cók biyó ni da, macca bula. Corom nai, haiya corom nai. Tuáñra ki bolod goru óiye de, dhekka mari duñra diyé tuáñrare, kede duñra diyé de, goru sóol óiye de tuáñra. Nizor nizor aró hoó de, dhekka duñra diyé de, mount goijjé de, goru sóol na mount gorí nelai de. Tuáñrattú hát theng no accíl, tuáñrar demak nai, tuáñrattú haiya corom asé na tuáñrattú? Hái hái luçí táki de asé, ziín gorá foré yián no gorór, duniyar oboido ham bekkín gorór, aró party banai, party banai banai, thaime thaime aiyóre de asé, online or maze komor muntú abas do de, haiya corom asé né? Haiya corom ekkán zura goi né, komse kom ehón giyói de zomanar maze no zura dóile, ehón óile mon mikká lolla zura goi na. Komse kom koum ekkán tuáñrar ekkán salam óile goré fán, izzot óile goré fán. Behaiya becorom ókkol.